Oke. Baru pe. Ai na marhua do ho? Yo, na so boi do dibuka pintuna on, laos so boi. Jadi anak babi, ndang dibereng matami? Ni on. Olo, asal na bollang do matami? Ni on do. Ni on do. Bah. Aha, bah? Ndang, maksudhu memang laho dua do baen pintu. Matam do dua, na on pintu dua. Awali pagi dengan senyuman, tena, ndang toho i. Awali pagi dengan sarapan, i do na toho. Alana nantoari hucoba dengan senyuman, jam 10 nga male au. Ah. Tole ma i da. Ai manja do sude angka gellengkon, sude on seda-sedaon. Pake ini, Nang, ya, pake ya, biar jangan jorok bajumu ya, boru. Biasa do songon i da. Ai memang adat di jabu nami on do da, molo mangan ingkon sulangan do halak on sude. Oh. Alang banyak, Inang. Memang agak risih do mata mamereng molo pola mangan gelleng niba pake tangan i, hera so dirawat. Ndang pola nian. Molo hamu i jabumuna sulangi hamu do sude angka gellengmuna i da? Daong, pake tangan do sude halak i da. Santabi da, molo hami holan berak pe laho cebok ndang lomo rohangku mamake aek sian PAM. Ingkon Aqua i do da. Laho cebok dohot mandi. Marnasib hamu i da. Ba, songon bunga melati na i jolo-jolo i ma i da. Ibereng hamu do da nangkining tingki laho masuk hamu i da. Ingkon paboto-boto i da. Aek na, aek Aqua do hubaen masirami tiap ari. Muse ingkon nipalas do parjolo. Asa steril i da. Ro balang, tungkik, rojan, pogos, tinggal kelas do sikola kan, goar ni omakmu si Rismauli, bapakmu si Mangiring kan, adong utang ni omakmu tu Nai Piter 400.000. Huboto di, woi, adong bona ni antajaomuna i pudi jabum, alai ndang marboras kan. Mate ho. Hei, adekmu si Parulian torus mamonon kan. Mate ho. Bohim pe, hera dinding on kan, rata. Dohot kan ro balang, anak ni biang do ho kan, woi, anak ni biang. Hei, anak biang, hei. Anak biang, ro balang. Kayak gitu deh, kayak gitu deh. Bang. Pasti kan, bang, ati songon i, oi, pungir, kalapa. Dak ati mangamuk, dak ati mangamuk. Bah. Ro balang. Anak ni biang. Mate ho. Alai patel-tel ho. Kurang ajar. Nang rebe, dak ati tangis. Kepada seluruh rakyat Indonesia, ingatlah pesan saya ini tentang pilkada. Kalau pilkada, kalau sudah jadi pasti lupa. Kalau pil KB, kalau lupa pasti jadi. Pamate TV mu pianna, masugut sikola, modop ho, modop ho, modop ho. Macam mamak tiripun. Ai aha do na mata ni on? Masugut ho hubolai TV da, asa unang adong be manonton parbolaan i son. Mata ni on. Modop ho.